Diyos maray nabanggi sa indong mga tugang. Pagiromdom po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, ikyo ang ikaapat na aldaw kan Misa Aguinaldo. Ang sa tuya pong mga mass sponsors, Preciosa Lim, Grace de los Santos, Daday, Belen Amuraw, Nilfa Lee, Arlene Relucio and family, Mary Denise B. Agripa, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and family, Maribel Ranyola and family, Hian C., Tonet Uy, Podi Astillero, Eden Larco, Jaime Cambusa Jr. and family, and Agnes A. Bandagosa. Idulot man yatong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat, kahagadan ni Mena R. Makatingraw, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, Ana Rose Porlares and Porlares family, Josel Asaituno, Sarong Devotee, Matias family, for birthday blessing by Mary Grace Ebrada. Pasasalamat man ni Joel Echaluce, Paul and Regina Lorera, Alfred de los Santos, Abigail Magdato and family. Thanksgiving for a successful bar examination by Tita Arjona and family. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, Erson Logroño, for wedding anniversary by Nino and MJ Lusuegro. Pasasalamat man ni Jing Rodriguez, Jaime Cambusa Jr. and family, and for passing the MLS ASCP exam of Jaya Krishna Ebona, kan Ebonia family. Espesyal na kahagadan
that Nika should continue her studies in UST Legazpi and praying for her to enroll this second semester, January 2025, kahagadaan ni Nenet. For good health ni Elaine S. Lelis and for fast healing ni Jessica Sestina. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Justin Raymond kan sanyo sa family, Joseph and Herminia ni Janine L. Navas. Sa kalag ni Da Vicente, Elena, Selwyn, kang Astillero family. Kay Ruben and Leticia ni Lian Rico Obal. Kay Chotimo, kan Sebeliano family. Vicente Sr. and Salvacion ni Rose Antilan Militante. Kay Juan Asin Milicia, kang Masinda family. Coleto and Vitalina, kan Marano family. Kay Domingo Asin Aparicio, kang Martinez, Bejerano and Rivera families, para sa first death anniversary of Lori Lee, kan Abellano family, para sa 12th death anniversary of Micael Angelo ni Ada Dizon and family. Kay Angel, by Richelle Valle, Almira ni Christine Gonzalez, asin sa gabos na kalag ni Jane Rodriguez.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Punan niya atuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa indo kabos mga tugang. Maraming banggi man sa imo, Father. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniwo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at uninungan sa mga taong marahayan doon. Inumaw ni
Mamibi kita. O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan, sa pag-aki kan banal na Virhen sa kinaban, papagkanigwa na mimibi kami, na magsamba kami sa bulanos na pagtubod asin danay na magselebrar sa maimbod na pagalang kan misteryo kan pagkanilaman. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Nagpahiling ang anghel sa agom ni Manoa, asin nagtuga na sinda magkakaigwanin sarong aki. Ang aki magkakaigwanin dakulang katungdan sa pagligtas kan banwaan na Israel. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga hukom. Igwa kay dito nin sarong lalaki na angaran Manoa. Gikan siya sa banwa nin Zora, asin kaayon siya sa tribo ni Dan. Dai nangangaki ang sa iyang agom. Nagpahiling sa babae ang anghel nin kagurangnan, asin nagsabi, Sagkod ngunyan, dai ka pa nag-aaki, alagad magbabados ka, asin mangangaki nin lalaki. Dai ka nanggad mag-inom nin arak o maisog na inumon, ni magkakan kan mga ipinapangalad na pagkakan. Huli ta magbabados ka, asin mangangaki nin lalaki. Dei mo pagputulon ang sa iyang buhok, huli tapuon sa pagkamundag niya, lalainon niya na siya para sa Diyos bilang sarong Nazireo. Siya ang mapuon sa pagligtas kan Israel, sa kamot kan mga Filisteo. Dinuman tulos kan babayan sa iyang agom, dangan sinabihan, Sarong surugoon in Diyos ang nagdigdis ako. Makangirahat ang sa iyang lalawgon, naarog kan sa anghel nin Diyos. Di ko siya hinapot kung sa in siya hali, asin di man niya sinabihan sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya ako na mabados da ako, asin mangangaki nin lalaki. Di da ako dapat na mag-inom nin arak o anuman na maisog na inumon, ni magkakan kan arinman sa mga ipinapangalad na pagkakan. Hulitan aki lalainon para sa Diyos, bilang sarong Nazireo, sagkod na siya magadan. Nangaki an agom ni Manoa nin sarong lalaki, asin nginaranan niyang Samson. Nagdakula an aki, asin binindisyonan siya nin kagurangnan. Nagpuon na siyang hiroon kan Espiritu nin kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ikalugod an maging sakong gapo na pailihan, sarong makusog na bantayan na maligtas ako. Huli ta ika ang sakong gapo asin bantayan. O Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. Ika kagurangnan ang sakuyang paglaom, sa kong pagsarig puun kan ako aki pa. Sa imo ako nagsandig puun kan sa kong pagkamundag, sinurog mo puun sa tulak nin sa kong ina. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. O umawon ko ang sa imong kapangyarihan o kagurangnan Diyos. Mayo akong ipagbabantog kundi ang sa imong karahayan. O Diyos, puon kan ako, aki pa, tinukduan mo ako, asin padagos na ipagbabantog ko ang makangangalas mong mga gibo. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo susug kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Herodes ang hade sa Judea, may sarong padi na ngaran Zacarias na kabilang sa grupo ni Abias. Anagum niyang si Isabel gikan man sa kapadian na kapag-arakian ni Aaron. Ang magagum na ini parehong banal, nagukuyog sindakan gabos na katugunan asin pagbuot nin kagurangnan. Alagad mayo sindang aki, huli tabaog si Isabel, asin pareho sindang gurang ng marhay. Turno kay ito kan mga pading grupo ni Zacarias na maglingkod sa templo. Sarungal daw si Zacarias iyo ang padi na naglingkod sa tubang nin Diyos. Kagwalianin mga padi na magripa, tanganing aramon kung sisay an matutong kan insenso sa altar, asin si Zacarias an napili. Kaya naglaog siya sa templo ning kagurangnan. Sa oras din pagtutong kan insenso, namimibi sa luwas ang dakol na tawo. Nagpahiling sa iyan sarong anghel nin kagurangnan na nagtitindog sa tuo kan altar nin insenso. Kan mahiling ni Zacarias ang anghel, nakubhanan siya asininabtanin makuring takot. Alagad sinabihan siya kan anghel, "Di ka matakot, Zacarias. Di nga nangog nin Diyos ang pamibi mo, mangangaki ni lalaki ang sa imong agom, asin Juan ani ngangaran mo sa aki. Dakulang kaugmahan an maabot sa imo, asin dakol an mauugma sa iyang pagkamundag. Huli ta siya magiging dakulang tawo sa tubang nin kagurangnan. Day siya mainom nin arak o anuman na maisog na inumon. Mapapano siya kan Espiritu Santo, maski nasa tulakpasan na siya kan sa iyang ina. Kadakol na mga aki nin Israel, an ibabalik niya sa kagurangnan na sa indang Diyos. Maienot siya sa kagurangnan, may kusog asin kapangyarihan na arog ki Propeta Elias, tanganing an mga ama makiulian sa mga aki, asin tanganing pabalikon an mga tawong masumbikal sa kadunungan kan mga matanos. Aandamon niya para sa kagurangnan an sarong banwaan. Hinapot ni Zacarias sa anghel, "Paano ko maaaraman ini? Gurang na ako asin gurang na an sakong agom." Nagsimbag ang anghel, "Ako si Gabriel na naglilingkod sa tubang nin Diyos. Sinugo ako nganing taraman ka, asin darahon sa imuan marhay na baretang ini. Alagad huli taday ka nagtubod sa mga sinabi ko na mangyayari pag-abot kan talaan na panahon. Mapupula ka sa godsal daw na mautob ani tinaram ko sa imo." Ang mga tao nagparahalat ki Zacarias, nagnalasin da huli tahaluyon siya duman sa laukan templo. Kan magluwas na siya, dai na siya nakakataram. Mga senyas na sana ang ginamit niya. Kaya aram nindang nakahiling siya nin visyon sa laog kan templo. Pun kay ito, naging pula si Zacarias. Kan tapos dan panahon kan paglingkod ni Zacarias sa templo, nagpuli siya. Day nahaloy nangidam anagumnyang si Isabel, day ini nagluwas-luwas sa harong sa laog din 5 bulan. An sabi ni Isabel, "Ngunyan nahirakan ako ning kagurangnan, ginibo niya ini nganing mahali an kasupugan ko." Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi sa Indogabos mga tugang. Pangpirang aldaw tanangani ini, pangapat, 5 na sana. Igwa kay itong sarong pelikula, kang 2016, sarong biographical drama film na ang titulo Sally, or so complete title, Sally, Miracle on the Hudson. Saraw ining pelikula na directed by Clint Eastwood, asin man base ini duman sa 2009 autobiography na may titulo na Highest Duty na isinurat ni Chesley Sally Sullenberger
asin si Tom Hanks ang naganap bilang sarong piloto. Ano ang nangyari digdi sa pelikula? Igwang sarong eroplano na halik duman sa LaGuardia Airport, as hindi pa nahaloy, tinamaan sa indang left na propeller ki mga gansa, naraot. So piloto, si Sally, nagibo siya ng kadakol na mga maneuver, mga makaskaso na pag-tinker duman sa instrument panel kang eroplano, as in man nagland sinda safely duman sa Hudson River. Kadakol na mga tao nagsabi na iningaya sarong milagro na ang mahal na Diyos involved duman sa bilog na proseso na ito kan paghiro ni Sally duman sa instrument panel kan eroplano. Pero ining si Sally Paano, bako siya baguhan na piloto. Igwa siyang eksperyensya nin 30 years na nagpapadalaga, nagpapalayog din eroplano, as in nagtutukdo siya kung paano magpalayog nin eroplano. So, but sabihon, ang sa iyang karakter na forma, tangani na pag-abot kay itong panahon na ito, itong mga complex na mga maneuvers na ito and actions, garibaga, second nature na sana. Igwanin danger sa paggamit nin milagro o word na miracle digdi. Nagaribaga, zero-sum either or. But sabihon, either God did it or the pilot did it. Minsan araw kay ni an sa tuyang ideya kan milagro na kinakaipuhan that it must happen instantaneously. Pero ang mahal na Diyos sometimes performs miracle over time. And in a way na minsan di niya to narareparo kundi niya to pinagahanap. Mga milagro. Iyo ini ansaro sa tema na pinagtataw sa tuya ngunya nabanggi na paghurup-hurupan. Duman sa enot na pagbasa na sa tuyang nadangog ta sa istorya kan mag-agom si Manoah, su lalaki, asin su babayi di inaranan. Asin ining agom ni Manoah di nangangaki. Kaya igwang sarong anghel nagpahiling sa iya, asin sabi sa iya, bilang ay kasimbagan kan sa inong pamibion, magkakaigwa ka munin aki, aking lalaki, na iyuan kapinunan kan pagliligtas kan bilog na Israel, laban sa mga Philistines. Pero ining aki na ini, ikonsagra nindo sa mahal na Diyos, hanggang na siya magadan. So paghalat kay ining agom ni Manoah, so kadakol na mga pangajion, eventually led to her conceiving the great judge na ngaran si Samson. Pagabot niya ito sa Ebanghelyo, may mas dakulang milagro. Si Isabel asin si Zacarias, baog. Asin gurang na. No? Pag sinabi niya itong gurang, usually sa lingwahe kang Biblia, mga 60 years old pataas po ini. So Elizabeth was most certainly postmenopausal. Asin ini si Zacarias, sarong padi, duman sa priestly division ni Abiha. Na iyo na sa panahon kining annunciation kay Zacarias, panahon niya na magserbi duman sa templo. Siguro sa giraray background, kung niya tataro kay ng lingwahe. So mga padi na nagtatrabaho duman sa templo sa Jerusalem, mga siguro nasa
20,000. Mga descendants sinda ni Aaron. Pag descendant ka ni Aaron, automatically, pag lalaki ka, padi ka pag nakula mo. So, di kita mga lasta, tangay may agumang padi. No? Kay ito ini po. So, these 20,000 na katawo na mga lalaki, they are divided into 24 divisions na mag-rotate sinda sa pagministro sa templo. Minaserve sinda twice a year sa laog din sarong semana. Pero every division man, igwanin around 800 to 900 na mga nga padi. So, paano nga ipagkakasyahon iyan? Kaya nga ni sinabi, they take lots, burunutan. Anong ginigibukan padi kay ito sa templo? Well, they were offering morning and evening sacrifices. Ano ang pinag-offer? 1-year-old na unblemished male lamb. Kasabay na dyan igwang burak, may mga olyo, may mga arak, asin man pag-insenso sa altar. Mantang ining duwa na sa pagsakripisyo or sacrifices nangyayari. Asin, urual daw, they were assigned sa paagi nin burunutan. So anong but sabihon ka ini? Pwedeng sa bilog mong pagkabuhay kung ikahali or gikan ka duman sa tribo ni Aaron, pwedeng di ka mabunot in your whole lifetime. Kaya pag nabunot ang sa imong pangaran na ikapadi, grabe ang sa imong kaugmahan. Saro na yan sa pinakamaugmamong aldaw sa buhay mo bilang padi. So ngunyan nabunot si Zacarias na mag-offer nin incense. As nagdulok si Zacarias duman sa altar. Kay ribanan so sa iyang pangajion na lugod magkaigwasin danin aki. Na-imagine ko ining si Isabel, urual daw na pinagsasabihan ining si Zacarias, o de paglingawan, susatuyang intensyon na magkaigwa ako nin aki, tanganing mahali an sakuyang kasupgan. So during that time that Zechariah was offering the incense, nagpahilingan sa rong anghel. As in sinabihan siya, Zacarias, an sa imong pamibion, nadangukan mahal na Diyos. An sa imong agom na si Isabel, magngingidam ning sarong aking lalaki, as inapudon mo siyang Juan. Kadakol an maugma sa iyang pagkamundag, as in magiging dakula siya sa atubangan kan mahal na Diyos. Mapapano siya ni Espiritu Santo, puun pa sa tulakan sa iyang ina. As in siya ang magiging rason kan pagbakli kan kadakol na mga Israelita. Manginginutan siya duman sa maabot na Mesiyas. No siring, kung dadangugon niya to ini, itong Diyos na nagkausa sa mga gapo na magbulos din tubig, itong Diyos na nagkausa duman sa disyerto na magkaigwa ng tubig, minapromesa man digdi kay Zacarias na susaindang pagkabaog magbubunga. Sa iling ko, muyaman kan sa tuyang kagurangnan na magibukan siring kaining milagro sa buhay ta. Asin an panahon kan Adviento, sarong okasyon tangani magpreparar kita sa pagresibi kayan. Sa hiling ko, muyaman kang mahal na Diyos, natauanin buhay itong mga aspeto kan sa tuyang buhay, nagadan. Siguro, sa tuyang buhay espiritual, garibagagadana, day nagbubungan sa tuyang mga pangajion. Siguro nagtatrabaho kita din nagkapirang bulan o kaya tauna nga ni.
na magtalubo digdi sa pagpangaji. Asin gari baga, kadan pa. Muya niya to na ipasan sa tuyang pagtubod, sa tuyang mga kafamilya, sa indong mga aki, sa indong mga apo. Sa tuyang mga amigo asin amiga. But we end up most of the time feeling like barren fig trees. Kaya ngunyan digdi sa nadawag niya itong pagbasa, muya kan mahal na Diyos na tauan kita nin paglaom. And the reason why God often waits to grant us something intrinsically good for which we desire so ardently is to increase that desire in us. And to make us always conscious of the gift that God gives. That most of us would take for granted if we receive that thing too easily. Ining halawigon na paghalat para duman sa fulfillment kan promesa kan sa tuyang mahal na Diyos is actually meant to increase. Siring kay ining mga kandila digdi sa Advent wreath. An sa tuyang pagpangaji, an sa tuyang paglaom, asin an sa tuyang pagpapasalamat. Pero igwa pa nin saro na importanteng adal na pinagtataw sa tuya. That in order for that miracle to occur, we not only need to ask for it in faith, but to receive it with faith also. Ayun ini su problema kay Zacarias. Nagapot baga siya, duman kay Gabriel, paano ko maaraman ini? Gurang na ako, gurang naman sa kuyang agom. Maski na nga ni, dekada na sa pagpangaji ninda, dekada na sa paghagad ninda sa aki, para sa aki, maski na nga ni, sarong anghel ang nag-announce na sa iya, Zechariah still wanted verification. He really did not want to accept it without another sign. I mean, yaw na sa ngangaan mo so milagro. Ano pan pinagahanap mo? Ang hapot kay ni Zacarias, siguro maikokontrast niya to in the following days. Duman sa paghapot, kisaro man na babayi, si Santa Maria, na madadawog niya to ang paghapot na iyan duman sa istorya kang Annunciation. Kan parehas na ining si Arkanghel na Gabriel, nagpahiling kay Santa Maria, nagapot man si Santa Maria, how can this be? For I know no man. But that was not a question of doubt. It was a question of modality. How? Papaano? Gari ba nga pinagsasabi sa tuya, nagpromesa na si Santa Maria, he consecrated virginity sa tuyang kagurangnan. Otherwise, why would she ask on how she would conceive a child? Since she would well have known how children are conceived. Kaya nagapot siya, how will I become a mother? Papaano man ngaya nan mahal na Diyos, or did the Lord intend for me to break my vow of virginity in order to conceive? Kaya nga ni sinimbag siya ni kanang anghel, ang Espiritu Santo iyong malindong sa imo. Tangani ika ang maging virhen na ina, pinakaenot na birhen na ina sa istorya kan kinakban. So apot ni Zacarias, iba. Aram niya kung paano si Isabel mangangaki. Kung paano si Isabel maging ina. Zechariah just did not really want to believe and accept that she would become a mom through him now that she was a senior citizen. Para sa tuya, kung kitaman mo yan yato na magbunga
kinakaipuhan niya to na magtiwala sa promesa kan mahal na Diyos. Okay lang ang paghapot, especially when it seems that God is asking us something that seems to go against what is indicated to us up until then. Pero sabi nga ni Blessed John Henry Cardinal Newman, 10,000 questions do not constitute a single doubt. Pero papaano kung kita nag-struggle sa pagdududa? Papaano niya ito ma-overcome sa tentasyon na di magtiwala, na di magtubod? Na mga pinagpromesa kan mahal na Diyos mangyayari. Iyo ini ang pangatulong adal sa satuya ngunyan. Asin mahihiling tayan duman sa penance na ipinagtao ka ng hell na si Gabriel, duman kay Zacarias. Mapupula. Napula si Zacarias, di nakataram. Sige mo ngayong hapot. Why would this being struck mute be a proper punishment if we can look at it that way? Well, ang kasimbagan, ninhuli ta, di ka nakakapag-communicate sa iba, di ka nakakataram, it would force Zechariah to pray. It would force Zechariah to become a good soil of faith for the Lord to respond, or for him to respond to God's invitation. Sabi nga ni kay ni San Agustin, di ngayang nakataram ining si Zacarias sa bilog na duration na nangingidam ining si Isabel, tangani na pag nagluwas na suaki niya na si Juan, siya man mag-umaw sa mahal na Diyos. Na sa kapanuan kan sa iyang puso, siya man mag-umaw sa mahal na Diyos. Gabos ini, pinagtatabangan kita na mahiling ang pangangaipo na magkaigwa kita nin puso siring kay Santa Maria. Kay Santa Maria baga, pakatapos na maghali ka ng hell, sinabi ni San Lucas, and Mary treasured all these things in her heart. Nagtubod si Santa Maria because she was the one who regularly received the Lord's gift in the silent dialogue of prayer. Kinakaipuhan ni Zacarias na mas maging siring or arog kay Santa Maria. So agado niya to, digdi sa ikapat na aldaw kan sa tuyang misa di Aguinaldo, na maging siring man kita kay Santa Maria. Dalugod ining gabos na mga pagpapahayag kan mahal na Diyos sa buhay ta, mahiling ta ansayang kamot, asin ang direksyon kung sain pinapaduman kita kan mahal na Diyos. Amen. Matindog po ang gabos. Mga tugang ipabibinyato sa tuyang simbahan, ang mga namamahala sa gobyerno asin sa itong mga pangaipo, ang sa tong simbag sa labang kagadan, kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing maandab ninda ang banwaan sa pagdatong kan kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayo sa banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang kabuhayan sa katanosan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga dukha, daing trabaho asin nasa kahorasaan, tanganing sa indang paglaom sa maabot na paratubos, makapakusog kan sa indang pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magmahigo sa pagpamibi asin sa pagibunin karahayan, mamibi kita. Sa tuya man pong girumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan.
mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Akuan ng Ama, an samuyang mga pamibi, ikan samuyang pagkamot asin paglaom, ini sa mong hinaagad sa ngalan ni Kristo, samuyang kagurangnan. Amen. Ang liturya kang Eukaristiya. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko, asidan sa idong atang, mako malugod kan Diyos sabang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nalilingyarin pagkaherak ang mga atang na didudulot mi sa imong altar, tanganingan dulot kan sa mong kaluyahan, pabanalon kan sa imong kabagsikan, kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na magpahayag kami ni pagtubod sa imo sa makangalas na kuswagan kan kabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagay niyang pag-umaw. Tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin binadanay mo sa mga panahon ng balakid mong pagkaherak, kandungawon moan sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iyan para ligtas din tao, anaki mong si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbo nin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi.
kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, nagpasaluyib sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya amuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa Indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkadigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katolinongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrahuan kita kan tanda nin katolinongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mao umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kami nagpapasalamat huli kan mga idinulot na atang, papagkanigwang magmaawot kan mga maabot, tanganing punan ming sambahon sa malinig na isip, ang pagkamundagan sa mong paraligtas, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa mga announcements. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad kang sa tuyang parokya. Nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo para sa mga maawot na maging Aguinaldo Mass sponsors, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katolinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po.